Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, lote na kinamumugtakan kan Metro Naga Sports Complex may titulo ng nakapangaran sa lokal na gobyerno kang Naga. Misis na backrider dahil na nakaabot din buhay sa ospital matapos maaksidente sa Sangay Camarines Sur. Mister na driver asin iba pang lunad iriduman. Dating pulis asin duwa kaining kaibahan arestado sa anti-drug operation sa Naga. Mga student athletes kang Naga College Foundation na masabak sa PRISA 2023 bistohon. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapaghatod bareta. Matapos paboran kan korte ang lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga sa issue kan lote na kinatutugdukan kang City Hall. Asin iba pang edipisyo, panibagong lote na pinagdonar sa siyudad ang formalmenteng naitauna ang poder sa lokal na gobyerno. Aramon ta ang kumpletong details sa report ni Antoinette Eduardo. Ngunyan, ang titulo kandaga nakapangaran na po sa syudad. Only na po. Ini ang naging sentro kan anunsyo ni Naga City Mayor Nelson Legacion kasubagong aga sa pagtapos kan flag racing ceremony sa City Hall. Kaibahan ang mga empleyado kan syudad asin mga miyembros kan sanggunian panglungsod kan Naga. Hulita sa diri na kan syudad ang lote na kinamumugtakan kan Metro Naga Sports Complex. Idadagos na subuot kan lokal na gobyerno kan Naga ang pagkakaigwanin Sports Academy. Ipopursuta po itong Sports Academy. Papakarayon ta po, papagayon nun ta. Dapat maging kung bako man a local tourist within Naga and adjacent or nearby municipalities, dapat maging attractive po si Metro Naga Sports Complex para po sa SENDA. Apwera kan Sports Academy, isasabay naman subuot kan LGU Naga ang pag-implementar kan Parks and Recreation Center. Kasabay man po kayan si implementation kay itong Park and Recreation Center. Sa Metro Naga Sports Complex na nakatugdok sa pinagdonar na lote sa LGU Naga, ginibo ang mga nakalihis na palarong pangbansa. Para sa GNN TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, kakaulayo ni Mayor Nelson Legacion ang mga may sadiri nin pribadong building na nakatugdok sa lote kan City Hall para matawandalan ang pagkonstruir nin panibagong edipisyo na pwedeng itugdok siring kan bagong legislative building. Inako man kan alkalde na sa iyang nanutaran ang nagkapirang pribadong estruktura na yaon sa natad kan City Hall. Nanotaran ko po na may magkakapirang mga private offices, establishments na yaon digdi sa compound, City Hall complex. Ang sarong option iyo po na magpatugdok nin daradakulang building, probably 3 or 4 floors, na kung sa yaon sindagabos duman, titiri po nun duman. And then, pag nangyari po yan, siyempre si dating pig-uukupar po ninda, ma-free up. Magkakaigwa nin sufficienting espasyo para sa iba pang pangaipo kan City Hall, kan lokal na gobyerno, kan Naga. Pero siyempre, kakaulayan ta po si mga private offices, establishments within the City Hall complex. Sa iba pang bareta, mga binawian na nin buhay na botante kan Naga, saro-saro nang tinatanggal sa listahan nin mga botante kan Comelec Naga bilang pag-andam ngunya na eleksyon. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Gadana pero nakaboto pa. Ini ang kadaklan sa eksena kada nag-aabot na ang national asin ang local election. Kaya ang paglinig kan listahan kan mga rehistradong botante ang importante sa kada opisina kan Commission on Election Aro kan Syudad ning Naga. Susugi Attorney Michael Julia, City Election Officer kan Comelec Naga, kabali sa tatanggalon sa listahan kan mga botante sa Syudad ning Naga, iyo sinaglipat na nin rehistro asin si mga nagtalikod na sa kinaban. Ongoing po ang samuyang
cleansing po katong mga list of voter ta. Nationwide man po ini, ito pong mga transfer outside Naga City, ibig sabihin ito dati nakaregister sa Naga pero nagparegister na sa luwas ng Naga, i-delete mo na po ito para po itong matadaan niyang record itong nasa duman sa bago niya ng pinag-registrohan. Tapos po pera po kanyang mga transfer outside, ini pong mga disease, itong mga gadan po, pig-delete na naman po, para po siyempre mahali na sa listahan. Tapos din na maiboto kang ibang botante ang gadan. Sa fingerprint identification system na 1,300, may 1,000 na subuot na na-delete ang COMELEC Naga. Mantang sa mga nagtalikod man sa kinaban, may 200 na pangaran ang sa indang hahalion. Ikaw kita inabot na fingerprint identification system. Naman yan sa main office ng COMELEC PIG, determine na po. Miski magkaibang pangaran, miski ibang mukha, basta ma-determine kang fingerprint na sarang tao lang yan, mailalagyan naman sa record. Tapos, wina-check me kung halimbawa transferi, halion mo na naman sa samuyang record. Ngunyan na nagabot sa mga listahan sa fingerprint identification system, 1,300 okay. Tapos naka-delete na kaming 1,000 plus na. Doon man sa gadan, siguro mga 200 siguro ang di-delete me. Nagkuha man kaming record sa local civil registrar katong mga nagadana po sa Naga City. Ngunya na bulan kan Hunyo sa inda subuot na tatapuson ang cleansing para maipreparar ang final list of voters sa Naga. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mientras tanto, 90% ng preparado ang Commission on Election sa syudad ni Naga para sa papaabuto na barangay asin sanggunian kabataan eleksyon sa maabot na Oktubre. Kabali sa inaasikaso kan COMELEC Naga, iyo ang bilang kan mga classrooms na gagamiton bilang voting center asin ang listahan kan mga maestra na matabang sa kaaldawan kan Pirilian. Sabihin ng 90% na kitang prepared, syempre mga asikasuon pa ang inot, ining mga voting center, chinecheck ta po ang kung maging sufficient na classroom, itong kompleto po ang mga tables and chairs, tapos si kuryente, supplying na ng kuryente, ang ventilation, kung mapresko, para comfortable ang mga maboto. Padagos pa sa mga bareta, sa Sambuanga gigibuhon ang PRISA at 2023 ngunya na Hulyo. Kung kaya ang mga first-timer na atletang hali sa Naga College Foundation ang may kanya-kanya nang namamatean kung ano sa saindang aatubangon pagpasiring sa nasabing probinsya. Dalanon taman ini. Mahirap po na ma-encounter mo po sa pagpapunta po sa Sambuanga is transportation. Kasi this is my first time po na makasali po sa National PRISA. Sa National po, first time ko po maglaro. Medyo nakaka-pressure po kasi first time. Challenges na ma-encounter ko po is yung sa pag-travel po. Kasi first time ko pong ganun kalayo po yung ita-travel. And siguro po yung klima na din po sa Zamboanga. Since athlete po yung mama ko, sa kanya po ako kumukuha ng motivation pa po na, tas mga payo niya po sa akin kung ano pong gagawin. Dahil lang po kita nakapokus sa physical but also in mental. Apart po from physical training, we also conduct a mental preparation between coaches and athletes. Magkaroon po ng disiplina sa sarili. Pinapakusog ang buot kang kada saro na mas ma-motivate and ma-build si mental toughness of each athlete. Mas nagiging pursige pa po ako kasi mas mataas na pong game yung lalabanan ko po ngayon. Ang major goal po na pigset kang timi para sa laban sa national is gabos kami maging medalist. Manalo man o matalo, bibigay ko pa din best. Kaya gigibon mi ang gabos para ma-achieve yung goal na yan. Maraming salamat sa mga suporta dyan at gagawin ko ang best ko para makauwi po ako ng medalya sa Bicol. For all Bicolans po is
Please support us po for upcoming national tournament. It is an honor po to represent the Bicol region, especially the NCF Tigers for the National Rizaa Games po. Sisikapin ko po kami ng team namin na makakuha or makauwi ng medals for Bicol region. Sa pagbabalikan news break, dating pulis as in duwa pang kaibahan kaini, arestado sa anti-drug buy-bust operation Canaga City Police Office. Yan as in iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug buy-bust operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tigers Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tigers Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tigers Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Dakop sa ginibog drug buy-bust operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, aabuton sa 76 na kaso nin pag-abo, sipon, kulog kan halanuhan na namamatean kan mga evacuees.
ang nairehistro kan Joint Surveillance Team kan Albay Provincial Health Office as in Bicol Center for Health and Development kan petsa 24 ngunya na bulan, mantang nagbaba man ini sa bilang na 26 kasuudmang Domingo. Nagdakulman ang bilang kan nakakamate nin paggatol asin pamumulakan mata na may siyam na evacuees hali sa anom na residentes na nagpakonsulta kan nakalihis na aldaw. Uminabot na sa 101,165,486 pesos as in 25 centavos ang kantidad kang tabang na naitauna kan DSWD Bicol, OCD, Department of Health, Department of Agriculture, TOJ5, Philippine Air Force, Philippine Red Cross, mga party list, local government units, pribadong grupo asin mga non-government organization sa mga apektadong residentes kan padagos na pag-alburuto kan Bulkan Mayon na uminabot naman sa bilang na 5,762 families hali sa 7 banwaan kan Albay. Sa nasabing bilang 5,354 na pamilya ang yaon sa mga evacuation centers as in 408 families ang yaon sa saindang mga partidaryos. Sa police report, sarong misis na backrider sa motorsiklong pinagmamaneho kan sa iyang agom sa Sangay, Camarines Sur, daina nakaabot buhay sa ospital matapos na makasabat nin aksidente. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Dead on arrival sa ospital ang sarong nga misis mantang irido ang duwa nga minor de edad ng backrider kayni matapos ang nangyaring aksidente sa motorsiklo sa kalabaan kan Sitio Tramo, San Isidro, Sangay, Camarines Sur, alas 6 sa ninbanggi kan nakaaging Sabado. Sigun sa report kan Sangay Municipal Police Station, mantang pigubagtas ka na motorsiklo ang tinampo na minamaneho ni Ruel Nemo, 42 anyos, sakayan sa iyang agom na si Maricel Nemo, 13 anyos na aking babae asin 8 anyos na pamangkin kani kan biglang mawar ani na kontrol ang bihikulo asin makabudal sa poste kan kuryente hasta sa mahulog sa umahan na naging rason kan pagkairido kan mga ini. Tulos pa na pigdalagan sa ospital ang mga biktima, alagad pigdeklarang dead on arrival kan Dr. and Mrs. na si Maricel Nemo. Ninhuliman sa malalang tama na sinapo kani sa lawas. Padagos ang pangapudan kan PNP na maging maingat sa pagmaneho asin ugalio na perming magsulot nin helmet tanganing maiwasan ang siring na insidente. Para sa General TV 48 na Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, dating pulis asin duwang kaibahan kaini arestado sa anti-drug buy-bust operation kang mga otoridad sa siyudad ning Naga. Nagbubuelta si Jerome Breeze. Dinakop kan mga personahes kan City Police Drug Enforcement Unit ana tulong drug personality kabali na ana sarong dating miyembro kan Philippine National Police sa Caimito Street, Barangay Dengdang, Naga City. Alas 9:20 ni nabanggi kan nakaaging Sabado. Nabakalan ang suspect na si Anthony Brian Pereira, 46 anyos, nin kantidad 1,000 pesos na illegal na droga. Kaibahan ang duwang iba pa na si Arlarica Sanchez, dating miyembro kan PNP asin Joselito Ledesma, 54 anyos. Sigun ki Police Lieutenant Colonel Dario Sola, ang dating pulis na si Sanchez ang dati na naka-assigned sa San Fernando Municipal Police Station. Alagad mayo sinda nga konkreto pang impormasyon sa dati kaning assignment asin kuno rin naging awol sa trabaho. Ang assignment niya kasi, may naalala ko parang hindi naman siya assign ng profile. Pero kung dati siya dito, parang hindi siya dito member ng San Fernando PPS, I think. But kasi may marami kasi apelyido Sanchez din eh. I'm not sure, I don't want na sabihin, assign talaga siya. Pero may mga information na na-assign siya sa Capsule PPO. So, siguro, hindi ko muna i-ikuin mo anong full disclosure na ano yung naging assignment niya before, ano ang designation niya. But we are very certain na dati siya member ng Philippine National Police. So, yun nga, kakalungkot dahil ito lang nagpapakita na hindi kami tumitingin kung sino ang subject na itong mga drug operations. Ang mga suspect ana sa kustodiya na kan PNP Naga asin nahampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 on comprehensive dangerous drugs sa Agob 2002. Para sa General TV 48 Naga Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Chanlim exhibit ginibo sa SM City Naga. Pagheras kan Chinese culture iyo subuot an obheto kan aktibidad. Uya ang sakuyang report.
Pagheras nin kultura sa paagi kan magagayon na obra. Iyan ang rason sa pagsagibo ka nagpapadagos na art exhibit sa SM City Naga kan Chanlim Family of Artists and Students. Sigun ki Alex Chanlim, representante kan Chanlim Family, daisubot ninda obheto na ipabakalan sa indang mga obra na mahihiling sa nasabing exhibit. I think the most important thing is to share this culture. What we want to promote, the beauty of the painting. Hindi yung unique. At ano bang meron dito na wala? No, I think it's combination of all nine. How we use the colors, how we use the technique. Opisyal na binuksan ang exhibit ka nakaaging Sabado na inatenderan mismo kan patriarch kan Chanlim family, asin kan iba pang miyembros kan pamilya, pati naman ang mga estudyante kan sa indang art school na makukuha sa Pasig. Presente man ang iba pang bisita arog ninda PIA Region 5 Assistant Regional Director Lizel Makatangay, miyembros kan media, sa pamamayo ni KBP Chairman Kamsur Chapter Maria Fe Mariscal, Naga City SK Federation President Councilor Kylie Trepulca, mga bisitang vloggers as in SM City Naga Management sa pamamayo ni SM Mall Manager Janet De Vera. Ika-41 na pagkakataon na subot ini na nagkaigwan ng exhibit ang Chanlim family sa manlain-lain na lugar digdi sa Pilipinas. The 46th Chanlim Art Exhibit with 398 artworks on display done by 57 talented and passionate artists. Kakaibaan mahihiling sa exhibit na imbes na sa papel, sa mga pamaypay, lanterns, plato asin iba pang gamit iginuhit ang mga obra. Sigun man ki Ari Barde, saro sa mga nagbisita sa exhibit, maugma siyang personal na mahiling ang magagayo na artwork. Asin importante subuot ang mga arog kaining aktibidad para mabalanse ang kaaraman kan publiko, lalo na kan mga jóvenes sa panahon ngunyanin grabing modernisasyon. Pakatapos kan media walkthrough sa Chanlim exhibit, isinunod man ang workshop kung saan tinukduan ang mga bisita kan mga teknik sa pagpinta. Madurar ang Chanlim exhibit sagkud sa Hulyo 18 na makukuha sa SM City Naga Event Center. Para sa GNN TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. 421 graduating students kan Criminal Justice Education Department kang Naga College Foundation ang nagpartisipar sa ring hopping as in recognition activity. Ang detalye sa Ramon Taso report ni Junior Correspondent Kayla Casulia. 421 na mga estudyante na maggradual sa kursong Criminology sa Naga College Foundation ang nagkaigwa ng ring hopping as in recognition and graduation ceremonies. Matapos sa 4 na taon na pagsisikap asin pirang bulan ni internship sa law enforcement agencies arog kan BFP asin PNP, nagabot na daw na hinahalat kan mga estudyante asin mga magurang iyon sa indang ring hopping. Igdi man tinawan onra asin award ang mga estudyante bilang pagbisto kan sa indang sakripisyo pati naman kan sa indang mga magurang asin para tukdo. So, ngunyan po yon po kita digdi sa Detente Hotel. The purpose of this ring hop ceremony is to, of course, first acknowledge the sacrifices, the hard work of the criminology interns of the NCF, and also not only the sacrifices of the students but also of our parents, of our mentors and our instructors po, especially the uniform service that we have spent our internship training program with. Susug sa intern president na si Edgar Angeles, dakulan si indang nanudan sa indang internship program. Dakulang tabang ini sa lalaugon indang buhay bilang mga future servants. Ining internship training program, it helps us to really experience the real work through this program po. Dakulang kaugmahan man ang heneras ni Robert Giriba sa rong magurang asin pulis na masunod na sa iyang yapak ang sa iyang aki. Masaya po ako dahil graduate na po ang aking pangatlong anak. Dahil may magpapalit na sa akin dahil pulis din ako eh. Nagpasalamat man si Jocelyn Pantino, magurang kan magraduar sa Naga College Foundation na nakatabang ang eskwelahan sa pagtupad kan pangarap kan sa iyang aki. Nagpapasalamat ako bilang magulang kasi yung obligasyon namin na magpaaral hanggang sa matapos sa kolehiyong ito ay isang katagumpayan para sa aming mga magulang, para sa kinabukasan ng kanyang anak. At nagpapasalamat ako
sa lahat ng sakripisyong ginawa niya at ginawa rin namin na nakita ng anak ko kaya naging maayos siya sa kanyang pag-aaral. Para sa GNN TV 48 Naga, Kayla Casulya, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kang GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.